Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, da̱a̱ nir malä kɛ nhiam. Ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV. Dɔ̱ŋ cäŋ nhiam kä ji̱ dee jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä cu ja päl ruëc ben wä ji̱n, bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱ɔ̱ri kiɛ bia comment. Ɛn ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam bä kɛ kɔn la̱t yɛ. Mɛn banɛ ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛ kɔrɛ banɛ wä kä tin kɔn tin tuɔɔk kä Gambela, kä Nuer youth tin te kä Asosa kä Benshangul Gumuz, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n in ca kɛ yɛn kɛ jɛ, kum Ethiopia, gua̱a̱th mi lät kɛ thi̱n, kä gold mine, kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n tɛt kɛn gold thi̱n kiɛ da̱a̱m ni thi̱n, banɛ ruac thi̱n yɔɔ nɔmɔni. Kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ liŋ rɛy wec kä Juba, tëëkɛ ciek kɛl mi ca kɛp, la ciek ɛmɔ kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn, jäl kɛn kɛ motorcycle kiɛ boda boda. Kɛn mi jiɛn kɛ mɔ rɛy wec kä Juba, cikɛ jiɛn wa cikɛ wä kä county dɔ̱diɛn lo̱ jäl kɛn dee duɔ̱p, ɛ jɛn Juba County tuɔɔk thi̱n ɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö ca nɛy bäŋuan ca kɛ näk kä kɛ, kɛ jɛn kä ruaadɛ ca päl ɛnɔ. Ɛnɔ ca jiök ɛn ɣöö ji̱n nɛmɛ ciɛ cäŋdu, mi ɛ cäŋdu, dee ji̱ näk. Ban duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn na̱k kɛ kɛ jɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ. Ɛ gɔaa kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lo̱ ŋäc kɔn ɛ Juba Nimule Road ci na jäl thi̱n ɛ wäni. Kɛ ɣöö mi ci ja̱l thi̱n ɛ thil dec ɛn gua̱a̱th mɛ ba ji̱ kɛp ɛ nɛy tin kɔn tin te dɔɔr. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ca ciek ɛmɛ kɛnɛ nɛy ti jäl kɛ kɛɛl, ca kɛ näk ala ciek mɛ kä ruaadɛ jɛn ca kulɛ päl ɛ kɛ ɣöö jälɛ kɛ gat. Jɛn ɛ jɛn ca kɛ kɛp, cua kɛ naŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Mi ca kɛ naŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱pä, ca dhɔl in kɔn jäl kɛ kɛɛl ca tetdiɛn ca kɛ yian jɔk. Ca kɛ kɛp ca kɛ yian jɔk, ɛn gua̱a̱th mɔ cua kɛ cuɔt rɛy ruɔ̱ɔ̱p, ɛnɔ. A jɛn mi cikɛ cop rɛy ruɔ̱ɔ̱pä, cikɛ cop rɛy ruɔ̱ɔ̱p in wi̱ni, kɛnɛ dhɔl tin kɔn in tin la ji̱ motorcycle tin jäl kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn pek da diaal kɛ kɔn nɛ bäŋuan inɔ. Gua̱a̱th mi cikɛ cop bɔ, cu kɛn, cua dhɔl cua naŋ gua̱a̱rä diɛn inɛnɛ. Cua tetkiɛn cua kɛ nyɔk yiɛn bum. Jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔni cua dhɔl tɔ cua kɛ näk. Ɛnɔ. Ɛ jɛn mi ɛ jɛn, dee liɛɛc ɔ kɛ cɛ ni cɛ dee ti cop kɛ ŋuan cɛ kɛ liŋ. Thar jiaath. Jɛn mi jɛn liɛc ɛmɔ ca jiök go̱r jɛ ba inäk ce̱tkɛ nɛɛkun ɛ ti. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö la̱t ɛn mi lät yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ɛn kuacä gua̱thdan ta̱a̱ thi̱n cɛ rɛ kɛ ram cɛ li̱w bä. Ca jiök ɛn ɣöö ciɛ cäŋdu kɛ ɣöö jɛn jälɛ kɛ gat ɛmɛ tɔt kiɛ nyar ɛmɛ tɔt mi rɔmɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni cua jiök ɛn ɣöö ciɛ cäŋdu. Cua ciek ɛmɔ, cua jɛ luny. Jɛn, cɛ ben rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö ba mɛndan ɛn latdɛ kiɛ mɛn tuɔɔk ba ŋa̱c. Wa nɛy da̱ŋ ŋuan ca pa̱nykiɛn ca kɛ jiök rɛy ruɔ̱ɔ̱p cikɛ li̱w, nɛy da̱ŋ dhiec ka̱n kɛn jek kä Juba, ɛn täämɛ kä Juba County gua̱thdan nakä kä thi̱n ɛ nɛy tin la ji̱ duaar. Ci ji̱ duaar ci kɛn mi ce̱t nɔmɔ ci kɛn la̱t rɛy wec kä Juba a kɛl mi tuɔɔk ɛn täämɛ ɛn ɣöö mi ci wee jäl ilo̱ŋ kɛ motorcycle kiɛ wi̱i̱ kä area ni kɔ̱kiɛn kɔn thiek rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p, la tuɔɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r, dee ji̱ jek kɛ dee ji̱ näk. Kä nɛy ti kɔn la ji̱ duaar go̱rkɛ ni ɣöö ba jɔwdiɛn ba jɛ liŋ rɛy wec kä Juba jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lät kɛn mi ci nɔmɔni, kä guiɛ jɛn ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ näk. Ci ciek ɛ pay dap ɛmɔ mi tekɛ gatdɔ cɛ kɛn kɛ jɛn ka̱n ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk ti kɔn kɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba tëëkɛ ram kɛl mi la sport minister kuäär Uganda, mi ci ruac cɛ jɛ lat gua̱a̱th mi ala buumɛ nɛɛkɛ ŋa̱na kɛ kur cokni ce̱tkɛ min ŋa̱na rɛy wec in wi̱ni ti nakɛ competition mi ŋa̱rkɛ. Ci jɛn minister ɛmɔ cɛ ruac cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ bum kä live video ce̱tkɛ mi la raan ruac. But ruac cɛ lat ɛ ruac mi ci nɛy ti ŋuan cɛ lɔcdiɛn cɛ jakä ja jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ ruac kɛ jɛ nyuɔth a rɔɔdɛ ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ kɛn tëë mi di̱i̱t mi kɛn lat kä South Sudan. Cɛ ruac cɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ yɛn dhɔɔl ti la dhɔɔl kɛ tin kɔn tin ŋa̱r kɛ kurɛ ɛn Uganda Minister of Sport. Cɛ kɛ jiök yɛn, go̱r jɛn ɣöö bia South Sudanese bia kɛ däk kä kurɛ mi ba ŋa̱r ɔn. Kä duɔ̱ɔ̱p bia däkä ɣöö yɛn tëë mi bia ŋa̱c. Wecɛ mɛ canɛ li̱w thi̱n. Ci kɔn jakä ja bɛ luar. Ci kɔn liberate, ci kɔn kam freedom, kɛ kɔn ci fight ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba cɔl South Sudan walɛ. Mi thilɛ Uganda, ci South Sudan, cɛ diath South Sudan, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ni kɛ video. Mi cɛ jɛ lat ni ruac ɛmɔ, cɛ nɛɛkɛ jiök ɛn ɣöö ci kɔn li̱w thi̱n rɛy wec ɛmɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ɣöö da̱kɛ South Sudanese ni kɛ kui̱ nɛn kɔn tin ci li̱w. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ. Rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱ mëëdan mëë nyieeny na, mëë nyieeny Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kiɛ mëë ci South Sudan mëë cɛ da̱k kɛ ruɔ̱n 2013 ŋäc kɔn diaal tëë ci tuɔɔk. Nɛy tëë kɔn tëë nyieeny kiɛ tëë ci rɔ mat lät. Kɛ dicni nyiŋ Uganda. Cikɛ wä ko̱o̱r, ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱r thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Alo mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn South Sudan ɛn ɣöö cɛ struggle kɛ ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ, Uganda ni tekɛn kɛ ten mi di̱i̱t thi̱n. Ɛn mɛn tämɛ, ci nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ lat jɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cuudɛ mɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Kä kɛ thuɔ̱kdɛ ci Nuääri mi thilɛ ni Uganda Nuääri ci kɛn kumɛ ci kɛn joc. Ɛn ɛmɔ ca kɛl mi ci media kɛl in tämɛ cɛ jɛ däk. Cuudɛ mɔ cɛ nyɔk bi raar kɛ video dɔ̱diɛn ɛn ɣöö lat jɛ ɛn ɣöö mɛn cä lat, lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, cä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk, kɛ lo̱ ca apologize. Kä jɛn lotdɛ ni jɛ, you know, lotdɛ ni jɛ. Ɛn kurɛ ci politic. Kurɛ mi ŋa̱r kɛ ni jɛ kɛ tɛth lɔaac. But cɛ wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, ci South Sudanese ti ŋuan ci kɛn ŋa̱r demand, apology ci kɛn demand kä jɛ. Alo ci a jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱nɛ ni ɣöö bi duer bi yik lar kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci lat kä jɛ. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn rɛy wec ɛn wi̱ni kä Juba kɛ ta̱a̱dan ci Uganda's Minister of Sport ruac jɛn da̱a̱n ci lat kɛ ɣöö lat jɛn ɣöö South Sudanese kɛn collaborate kɛn Ugandan. Ɛn ɛmɛ mi cɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ben kä Gambela kä Ethiopia kä Asosa kɛ gaat Nuäär in kɔn tin cuc rɛy wec kä Asosa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy ti ŋuan yic ɛ wi̱cdiɛn kɛ mi naan tuɔɔk kä kɛ. Duŋni ɣöö ŋäc Nuäär tin kɔn tin ŋäc ruaacni tin kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ ŋäc kɛn luɔt kä mi naan ɛn kap kɛ Nuääri. Nɛmɛ tharɛ ca jɛ yɛn ti bär ti kɛn kɛ tet thi̱n. Ɛ kɛn bä ruac kɛ kum mi kɔ ba Nuäär ti ba kä kɛp. Ɛn gua̱a̱rdan ɛ gold mining ti ni ti ŋuan ti kɛ thi̱n cikɛ Nuäär kä rɔ̱diɛn ti thi̱n ti juɔ̱ɔ̱r ŋuan ti kɛ thi̱n ti buny ti kɛ thi̱n. Ɛ kɛn ca wä linyɔ kap kɛ kɛ ram la gat Gambɛl. Ɛn cɛ ruac kɛ raan Benshangul Gumuz kɛl. Ɛnɔ. Ram ɛmɔ ɛ jɛn mɛn kap kɛ nɛɛkun ca lat ɣöö kɛn kɛ refugee. Kɛn kɛ refugee kɛ kui̱c ɛmɔ ca go̱r nɔ bikɛ lɛt gua̱a̱th ɛmɛ bakɛ luɔc jɔk. Kɛn gaat Gambɛl cualɛ kɛ refugee ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th nɔ Anyuak community kiɛ Anyuak tribe lakin naan lakin wɛrɛ ji̱ ɣöö yɛn kɛ yɛ refugee. Mɛn wä ni kä comment kiɛn mi cia wä kä Facebook kä cia comment in kɔn ku kɛn comment lakin ji̱ wä na i̱ kɛ South Sudanese ciɛ kɛn cikɛ South Sudanese kɛn bɛr. Ɛnɔ. Ala nɛ kɔn ka̱p kɛ kɛ luɔt kɛ ɣöö wa cualɛ kɛ refugee mɛ ram mi cia refugee ba mat thi̱n. Kɛ ta̱a̱ nyier da̱a̱n tuɔɔk kä Gambɛla la ti diaal tuɔɔk kä Gambɛla cua yɛ pär wi̱c. Tuɔɔk kɛn kä Gambɛla kɛn bɛr ti kɛ nɛy ti jiäk ti kɛn yɛn nɛn kɛn nɛy tin kɔn tin ka̱p kɛ na kɛ tetdiɛn. Ŋot ɛ cɔl kɛn na ɛ refugee. Ŋot ɛ cɔl kɛn ɛ bɔ yɛ refugee. Ram mi tekɛ citizenship kä Ethiopia ba yɛ cɔl refugee. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ku kɛn kum Ethiopia ku kɛn ɛ yar kɛ jɛ. Jiök kɛn Ethiopia ɛn ɣöö Nuäär ti kɛ refugees. Anyuak kɛ refugees. Bä riɛkdan jɛn ɛ kɔn Nuäärɛ ɣöö kɔn ci kɔn ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä Gambɛla na̱k kɛ kɔn thi̱n ɛ bɛr do̱r mi tɔt minority. Ti ciaŋ kɛ Nuääri ti la majority ɛ jiäk kä ci Nuääri kɛn lɛl Nuääri tiɛn kɛ ta̱a̱ rɔ̱diɛn ta̱a̱ te yɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ thil. Kua̱rkun nɛy ti di̱t especially nɛy ti kɔn ɛn ci thil a elder thil mi tuɔɔk kä kɛ thil mi gɔaa mi lat kɛn ɛ kɛ kui̱ ɣöö den Nuäär dee wä nhiam. Yɛn ɛ gui̱ni jɛ ɣöö to ram kɛl wut kɛl jiök ɛ nɛn ɛ kɔn lany. Ci nɛ go̱r bi nɛ liŋ kä jiɛn ɣöö mɛn tuɔɔk kä Asosa a ruacni kɛn pa̱ny kɛn. Ram mi ci nɔm da̱a̱r raan ɛ dhɛ cɔl ɛn ɣöö jɛn ni ɛ ram mi di̱t. Cä ran kɛ car mi dɔ̱ŋ mi car mi tɔt. Ɛ gua̱thädiɛn bi raan bɛ leadership bɛ jɛ wä exercise ɔ kɛn nɛy ti kɔn tin te nhiam kiɛ kua̱r kiɛ nɛy ti kɔn ti la bööth mi ci ɛ tämɛ. Cuc na jɛn ala yɛn wiak thi̱n na kä dee yɛn cuɔk go̱r ɔ mi ca lar bi riŋ bi kä thiec ɛn ɣöö ba yɛ luäk di kiɛ bia yuat kä kumɛ ni mi kɛ ɣöö kumɛ kɛn kumɛ la kɛn ti kɛ liŋ. Ba jiɔ̱ŋ ji̱ ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ruac. Ciɛ tëëk kɛ rardiɛn mi liep kɛnɛ. That mindset kä ruadɛ very poor mindset. Li̱w nɛɛku kä thilɛ mi latdi. Nuääri bikɛ li̱w lɔrä baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k. Ciɛ tɛm mi tëë mi ku tuɔɔk gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɣɔn tɛ ci mɛ cakɛ kɛp ɔ cakɛ naŋ kä university mi thiëëk mi te ni ji̱ duaar tekɛ thi̱n. Nɔ nɛy ti kɔn ti la nyi̱n kɛ kum Ethiopia. Mi kuak lɛ wä näk thi̱n ciɛ dɔ̱ŋ mi ca kum Ethiopia ca pɛrɛ kɛ kɛn ji̱ duaar ɛŋu mi dee tuɔɔk kä nɛy ti tɔ̱. Da̱a̱ riɛk di̱i̱t ciɛ riɛk tɔt kɛ kui̱c ɛmɔ nɛ kɔn gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n tämɛ cuc kɛn ka̱n ruac kɛ jɛn gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ. Kɛ diɛw jɛ bi nɛ ruac i̱ yɔ dɔ̱ŋ mi ci kɛn mi cikɛ tekɛ internet kɛ tha̱a̱ŋ in thilɛ kɛ internet ni. Ɛnɔ. Kä ca kɛ kɛp ka̱p in waŋdiɛn thilɛ dor kɔ̱kiɛn ca kɛp. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.